Ljubi džefa, olovna reka, dvajca vraća dva bliznaka, jedina sam drugi Mehmet, ja pobarala po stariot, pa ja da leđana na pomladio. Leža što mi leža 9 godini, mi iskinala 9 pernici, mi iskinala 9 posteli, teška bolest ne se lekova, ni tu mira asad, ni stanova. Pa i veli Hasan, no majka si, aj pojdi si, kaj Mehmeda, da ja pušti lična džefa, da mi baci desna raka, il da umra majče, il da stanam. Si posluša džefa, devera si, pa ja pušti lična džefa, mu bacila desna raka, odmah Hasan džana duša dade.